Oke, kembali lagi bersama aku di channel M Fadil R. Oke, kali ini aku akan memasang tutup filter karbon ini ke motor aku ya, guys. Motor Beat FE, DKM FE. Oke, langsung saja kita pasang. Oke, langsung saja kita copot tutup filternya yang aslinya. Langsung saja kita copot. Maaf ya guys kalau videonya ini gelap. Mohon maaf kalau videonya terlihat gelap. Oke, pelnya kita copot semua. Oke guys, oke. Ini tutup filter yang aslinya itu begini ya. Nih, kita flash ya. Oke, kita flash nih begini. Oke, yang ini yang saringannya filternya. Oke, nih. Nah, ini yang karbonannya. Oke. Kita lihat perbedaannya. Oke, mantap kan? Yang karbon. Oke. Langsung saja kita pasang yang karbon. Ini kita pasang di sini dulu ya, guys. Seperti ini guys. Oke, mantap, langsung saja kita pasang. Ini dalemannya kotor guys, kita bersihkan dulu, besok kita bersihkan lagi guys. Oke, langsung saja kita pasang. Oke, ini guys, ini langsung saja kita pasang bautnya. Kita pasang semua bautnya. Ini bautnya belum baut propel ya guys, nanti akan aku belikan. Oke,
Oh maaf guys. Oke. Tamatnya seperti ini guys. Coba kita flashnya kita matikan. Oke, gelap ya guys. Maaf. Oke, kita flash lagi. Terlihat terang kan guys. Oke, ini video ini cukup sekian nih guys. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Mantap.